Kepala Seksi Pencegahan dan Inspeksi Bidang Pemadam Kebakaran Satpol PP Kota Salatiga, PT Wahyu Nilla Sari, membenarkan peristiwa tersebut. Menurutnya ada seorang pengendara motor yang meninggalkan motor di tengah jalan pada Jumat 24 Maret karena panik saat mobil pemadam kebakaran melintas. PT mengungkapkan saat itu Pemadam Kebakaran Kota Salatiga menerima laporan adanya kebakaran di PT Primadika Grup Desa Patemon, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang. Mobil bersirine dan membunyikan klakson agar kendaraan yang berhenti memberi jalan mobil damkar. Tiba-tiba ada pengendara motor yang panik dan berlari meninggalkan motor. Mungkin karena panik atau grogi, pengendara tersebut jatuh dan berlari meninggalkan sepeda motornya. Buka jalur,